¿El Doom Slayer puede derrotar al Flood? La respuesta es que sí. Ya que, el Slayer cuenta con inmortalidad e incorruptibilidad, además de que tanto su piel como su armadura son irrompibles. Y aunque sabemos que las formas de infección Flood cuentan con la fuerza para abrir el esternón y entrar al sistema nervioso, el Flood no podría romper la piel del Slayer, ni siquiera su armadura, por lo contrario el Slayer podría vencer a cualquier forma de infección fácilmente. Y no entraremos en profundidad contra el Gravemind, porque tanto el lanzacohetes como el cañón de plasma podrían dañarlo, y ni hablar de la BFG ni del Crisol, que de un solo ataque destruye al Gravemind.